Chwng hwnkhe Mahadev hwno mwtai, Shivaratri Broto, Shiv Chaturdashi. Omo hai dino din kahango naiwi Dongoi Raja. Nirok khna khna je Khumpui bare re kwmwi maisano phaidi phu holaimani nirok kena kutung bare khnala hande. Ei omo hai jaga o taklai bai 2007 o chengmani taklai 18 tomo kanai. 18 tomo kanai. Omo hai thangbrwngno Jamatia hodani Baba Goria Mission ni udduk bai. Omo hai o Bhagirath kami, Wanasa kami, Chitrajari kami, Jogobondhu kami hinwi oro Kalajari, Soronothi tongphainai rok, Riyang rok akorokno bisi brwng brwng je chuktwi BJM ni Jamatia hodani Baba Goria ni mission ni twiwi ri dan khailaijago, kombol phano khaio, gunda phano khaio, omo hai khe khailaimani taklai hinkhe tini taklai 2025 ni bo oro tini Tingoria kami Maharani Moya oro je chuksak oro kami bo banglaiya saja. Oro je kwlangwi tabo haino hai tei adha ghonta pore hinkhe soknai tini chwng o Twima Kolok Moyalo ba Twima Colony si honsidi. Ei Malbasa Colony o bo aro teisa poribar bangwi aro bo bathagwi hai hai rolai phinai omo hai khe ni tak romo hai khe omo hai khe boso brwng brwng roi phaima ba Jamatia hodani Baba Goria Mission twiwi bisapha karjak ekho khe rogwi bagwi phai ta. Hwnkhe taklai omo 18 tomo 2025 jora Baba Goria Mission je Dongoi Raja thangma dino kaisano oino dino yata. Omo hai Shiv Chaturdashi din kaha din. Omono naiwi naiwi hakhe baglaijakmani tini oro program kwlai ha. Belai belai khe nirok koktwma thumnai rok bai tini kok salaimani belai khe angbo chajak kha, gothokjak kha, kokma salai kha. Hambai. Tini chwng o jaga 1 nong Malbasa colony no phai sok phaijak. Chini Jamatia Hoda bai sak tharjak, BJM bai sak tharjak. Kwrwi nukhungno gunda, blanket, ari gunda, tei bed cover, khata kolom tini baglaimani distribution khaimani panda. Abo pandao chini Hoda okra takhuknwi tongo, BJM ni chairman tongo. Tei bo vice president tongo, tei bo secretary tongo, chini Amarpur RD block ni BAC chairman bo tongo, tei bo panchayat song tongo. Hingke omono sathai kwlai je chini Jamatia Hodani BJM song je omo hai initiative nawi chini chukya nukhungno je gunda tabuk hai jorao satung tungmani jora, tungphla jora sok phaikha, hingke tabuk kami amchai rogo hingke belai thampui rok bango, hani bagwi boni protection khainani, disease protect khainani bagwi belai omo initiative namani kaham tei awareness romani kwlai. Tani hingke chini chwrai rokno chini BJM ni ojama song sijak tei rwngjak khlaiwi tisanani bagwi borok Baba Goria Mission khologwi joto kamini chwrai rokno pori rwmani bagwi initiative namani. Tabukni competition jugo bwse sijak khe narwknani, phwrwngnani je chatiwi tongmani BJM song. Belai khe uansukmung kaham, ani bagwi borokno hambai maya phano. Tini chwng oro phaiwi lukurokno omono message rwnani bagwi phaiwi chini Hoda okra song haino jate bwskang salo joto chwrairok uklogo ongslawi tongya na tei omo message rwnani bagwino chwng oro jaga borok bai baksa program o sok phaio. Hingke borokni naharmung, wansukmung, hodani tangmung belai khe appreciate khaimani moto. Hambai. Bisi brum brum da. Chwng je Maha Shivratri ni dino, bisi brum ni jephru Baba Goria Mission establish khaijago, aphuruni simi prai tabok bai 18 bosor omo hai sal kaham jorao borok BJM ni bwkhak twi joto chukya nukhungno mungsa mungsa manwi omo hai khe distribution khaio. Hingke tini khe khata kolom nini tamo swnai mosquito net, nini tamo swnai bed cover distribution khailaikha. Oroni sara bo chwng nugwi phaikha tini Goria Maharani rok bahai prai 25 family. Tini oro bahai ni 30 40 family tini oro bo paljak. Hingke belai initiative kaham.